Namok. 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 Hello everyone, this is Love Ricardo once again and welcome to my YouTube channel. Sa video na ito ay matututunan nyo ang ilan sa mga Aklanon words ng mga hayop or animals. Itatranslate ko ito sa Filipino at English. Without further ado, let's get started! Kuring. Ulitin nyo nga. Kuring. In Filipino, pusa. In English, cat. Number 2. Ayam. Ayam. In Filipino, aso. In English, dog. Next, number 3. Anwang. Anwang. In Filipino, kalabaw. In English, carabao. Next, pis-pis. Pis-pis. In Filipino, ibon. In English, bird. Next, ugod. Ugod. In Filipino, uod. In English, worm. Guyong. Guyong. In Filipino, langgam. In English, ant. Amo. Amo. In Filipino, unggoy. In English, monkey. Salampati. Salampati. In Filipino, kalapati. In English, dog. Burro. Burro. In Filipino, dikya. In English, jellyfish. Alibangbang. Alibangbang. In Filipino, paru-paro. In English, butterfly. Bao. Bao. In Filipino, pagong. In English, turtle. Gamang. Gamang. In Filipino, gagamba. In English, spider. Langgam. Langgam. In Filipino, daga. In English, rat. Kanding. Kanding. In Filipino, kambing. In English, goat. Kuyaknit. Kuyaknit. In Filipino, paniki. In English, bat. Sawa. Sawa. In English, snake. In Filipino, ahas. Apan. Apan. In Filipino, tipaklong. In English, grasshopper. Tambibidli. Tambibidli. In Filipino, tutubi. In English, dragonfly. Paka. Paka. In English, frog. In Filipino, palaka. Namok. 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 In Filipino, lamok. In English, mosquito. And that's all for this video. Please click the subscribe button para updated kayo sa mga bagong uploads at more tutorial videos mula sa akin. Thank you! Bye-bye!